DVC nih nan kut kan in tlaih hna. May ni 12 zinglei thawngpang ka rak chim lai. Hakha peng Hniarlawn khuabawi hlun Pu Phiar Mawng inn cu May ni 12 zinglei suimilam pakhat tluk ah aho an si hngalh lomi nih bomb an hmanh i a puak. Bomb puah ruangah Pu Phiar Mawng inn zong fak ngai in a rawk i amah zong a lu aa hliam, a lu in thi a chuak. Bomb puah thawngpang theih le cangka zinglei suimilam pakua hrawngah ralkap le palik cheukhat zong Hniarlawn lei ah an kal tiah thawng kan theih. Pu Phiar Mawng hi kum 2020 thimnak ah Hakha peng USDP party in Chin ramkulh Hluttaw ṭhutdan aa cuh balmi zong a si. Hakha khua May ni 11 zan suimilam pakua in 12 kar ah khoika hmun in dah a si timi fiang loin bomb voi kua tluk a puak. Hi bomb puah ruangah aa hliammi an um le um lo theih a si lo. Bomb puah thawng naihniam deuh in a theimi cheukhat nih bomb puak hi Hakha palek sakhan le palek talen lei in si dawh a si tiah an chim i cheukhat nih Rungtlang kam lei in si dawh a si tiah a chimmi zong an um. Bomb puah thawng cu theih a si ko nain khoika set in dah bomb a puah timi hi fehter ngam a si rih lo. Meithla thawkka hrawng in Hakha khuachung le khuakiangkap ah zan fatin tluk nawn in bomb puah thawng le meithal puah thawng theih lengmang a si. Ralkap nih May ni nga thawk in sianginn kai ding nawl a rak chuah i siangcachim hna tlerhkhonhnak zong tampi an rak tuah caah CDM in a chuak ṭhanmi zong an um nain pehzulh in CDM a tuahmi zong tampi an um ṭhiamṭhiam. Ramkulh le ramṭhen kip siangcachim hna chungin sianginn kai a baumi lakah Chin ramkulh cu siangcachim a baumi zatuak 66 in a tam bik a si. Chin ramkulh a hun changtu ah Kayah ramkulh a si i siangcachim a baumi zatuak 59 an si. Ralkap nih Myanmar ram uknak a lak ni February nikhat thawk in nihin tiangah ramchung siangcachim minung 70 leng thah an tong cang tiah UN fimcawnnak le nunphung lei kilvengtu nih an thanh. Nihin tiangah siangcachim minung 840 leng tlaih an si. Cun ramchung sianghleiruun kip ah rianṭuantu minung 1700 leng an rian in phuah an si tiah RFA nih a ṭial. Chinland Defense Force CDF Mindat nih Mindat khuami tlaihmi hna cu May ni 12 chun suimilam 12 tiangah nan thlah hna lo ahcun CDF Mindat le ralkap i ton in biaruahnak ngeihmi kan hrawh cang lai. Nan tlaihmi hna thlah lo dingin i solhphelhnak bia nan chim lengmang caah kan in hngak ti hna lai lo tiah Mindat khuami caan karlak uknak phu nih an thanh. May ni 11 zinglei suimilam pahra ah CDF Mindat le ralkap tonnak an ngei i ralkap nih thawng kan in thanh ṭhan hna lai tiah an chim nain thawngthanhnak an tuah ti lo caah hi bantukin Mindat khuami caan karlak uknak phu nih an thanh hi a si tiah thawng kan theih. A liamcia thla lio ah Chin ramkulh Falam khua Bezoi Education High School No. 1 kam thlan lungkip ah phunmi vailamtah cu aho an si hngalh lomi nih an rak hrawh. Cu hrawhmi cu May ni 11 ah a thar in vailamtah an phun ṭhan. Cun Lai phung ning in May ni 14 ah sathi an lonh lai tiah thawng kan theih. Ralkap kut in sualnak ngei lo rammi tampi an thihnak Kalaymyo khua ah ralkap dokalnak cu pehzulh in tuah le lamzawh peng a si i May ni 12 zingka te zongah ralkap uk duhlonak langhternak lam an zawh ṭhan tiah thawng kan theih. Tutan thawngpang kan thanh khawhmi hi vial a si. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.